Il existe des visages qui semblent avoir été sculptés non par les mains d'un dieu, mais par les épreuves d'une vie, des visages qui ne se contentent pas de séduire, mais qui racontent, des visages comme celui de Sophia Loren, cette femme au regard brûlant et à la démarche royale, dont la beauté légendaire n'a jamais éclipsé la profondeur de son humanité, ni la dureté du chemin qui l'a mené jusqu'au sommet d'un monde qui, pourtant, ne lui a rien donné sans combat. Née sous le nom de Sofia Villani Cicolone en 1934, dans une Italie encore embourbée dans l'ombre des conflits et dans la honte des trahisons sociales, elle n'était alors qu'une enfant illégitime, rejetée dès le premier souffle par un père absent, qui n'a laissé derrière lui qu'un nom creux et un silence glacial forçant sa mère, Romilda, a porté seule le poids d'un destin qu'elle n'avait pas choisi mais qu'elle a dû endosser, entre humiliation publique et sacrifice intime, elle-même étant une ancienne beauté frustrée par une carrière avortée et qui, dès les premiers jours, a projeté sur sa fille toutes les ambitions brisées qu'elle portait depuis sa jeunesse. C'est à Pozzuoli, une banlieue pauvre et meurtrie près de Naples, que la petite Sofia grandit dans un minuscule appartement partagé avec des membres de sa famille entassés les uns sur les autres, vivant dans une précarité si rude qu'elle en vient à dormir sur un lit de fortune fait de planches, à mendier parfois quelques restes de pain rassis, à fuir les bombardements alliés dans des tunnels humides en serrant la main tremblante de sa mère, pendant que dehors, le monde s'écroule et que l'enfance, elle, s'efface sous le bruit des sirènes et la peur omniprésente. Elle n'était pas la beauté rêvée des magazines avec sa maigreur maladive, son nez proéminent, ses lèvres trop pleines et son regard trop intense. Et pourtant quelque chose en elle échappait aux normes, une sorte de présence brute, une lumière intérieure encore floue mais indéniable, que les moqueries des enfants de son école ne parvenaient pas à éteindre malgré les surnoms cruels comme le haricot, qu'on lui lançait sans même se douter, qu'un jour, cette jeune fille aux jambes trop longues et aux joues creuses deviendrait le symbole d'une féminité indomptable. À l'âge de 14 ans, poussée par sa mère plus que par une réelle conviction personnelle, elle participe à son premier concours de beauté, qu'elle ne remporte pas, mais qui plante la première graine de ce qui deviendra, contre toute attente, une ascension fulgurante vers les cimes d'un monde qui, jusqu'alors, lui avait tourné le dos, et c'est au fil de petits rôles anonymes, de figurations sans réplique et d'auditions interminables, qu'elle finit par croiser le regard d'un homme, un producteur célèbre, Carlo Ponti, qui voit en elle ce que personne encore n'avait osé nommer, un mélange unique de vulnérabilité et de force, une authenticité presque dérangeante, une étoile brute qu'il décide de polir sans jamais vouloir l'éteindre. Bien plus qu'un mentor, Ponti devient son refuge, son pilier, son amour interdit, leur relation provoquant scandale et attaque en Italie où le divorce est alors illégal, les forçant à fuir le pays, à se cacher, à se marier à l'étranger, à se battre contre les jugements sociaux et religieux pour défendre un amour que rien ne pouvait ternir, et c'est dans cette relation solide, construite dans l'épreuve, qu'elle trouve enfin l'espace nécessaire pour s'imposer comme une actrice à part entière, refusant les rôles de potiche que lui proposent les producteurs américains, choisissant au contraire des rôles où elle peut hurler, pleurer, souffrir, aimer, avec cette intensité animale qui deviendra sa signature. Le film qui marquera un tournant décisif dans sa carrière n'est autre que La Ciociara, réalisé par Vittorio De Sica en 1960, dans lequel elle incarne une mère victime de violences de guerre, un rôle si cru, si viscéral, qu'elle y met ses propres souvenirs d'enfance, ses propres peurs, ses propres cicatrices, au point de ne plus jouer, mais de vivre à l'écran, livrant une performance d'une vérité déchirante qui lui vaudra l'Oscar de la meilleure actrice, une première historique pour une interprétation en langue étrangère, et qui fera d'elle non seulement une icône de beauté, mais surtout une grande tragédienne. Mais la vie, comme toujours, reprend ce qu'elle offre, et derrière les apparences de contes de fées se cache une douleur intime, celle de ne pas pouvoir enfanter, de perdre plusieurs fois l'espoir dans des fausses couches successives, de s'enfermer dans des silences lourds, des pleurs étouffés, des prières sans écho, jusqu'au jour où,
elle parvient à donner naissance à 2 fils, Carlo et Eduardo, qui deviendront sa fierté et son véritable accomplissement, bien plus que tous les prix, tous les tapis rouges et tous les flashs éphémères. Refusant de céder aux illusions de la chirurgie et à l'obsession moderne de la jeunesse éternelle, elle a vieilli avec une dignité farouche, exposant sans honte les marques du temps sur son visage comme les preuves indélébiles de tout ce qu'elle a traversé, choisissant l'authenticité plutôt que le simulacre, le silence majestueux plutôt que les cris vides, continuant d'inspirer, par sa simple présence, des générations entières de femmes et d'artistes à ne jamais trahir leur vérité. Aujourd'hui encore, même si elle n'apparaît plus sur les plateaux aussi souvent qu'autrefois, le simple fait d'évoquer son nom suffit à éveiller un respect silencieux, car Sophia Loren, bien au-delà du cinéma, est devenue une mémoire vivante, une légende incarnée, une femme dont chaque ride, chaque regard, chaque souvenir contient l'écho d'une époque, d'une lutte, d'un pays, d'un peuple. Elle n'a jamais été une étoile filante, brillante un instant, puis évanouie. Elle a été et reste une constellation entière, stable, fidèle et éternelle dans le ciel du 7e art.